futility, not willingly, but because of him who subjected it in hope. All right, repeat verse 19, Tombam. Verse 19. Yes. For the creation waits with eager For longing. the creation waits with eager. So which means they waited patiently for the existence of something that is greater to them. The creation is waited with eager. Balinde ngendlela engathethekiyo. Phinda mntana mu verse 19 yedwa bese siye esiXhoseni. Verse 19. Yes. For the creation waits with eager longing for the revealing of the Son of God. Longing for the revealing of what? Of the Son of God. Of the sons of God. So ngicela uyinoteke lo part ngoba iyona part esizothetha sigxile kuyo. So remember, I said my title today is about to grow in sonship. So that's what we are going to talk based on. Funda lapha esiXhoseni mntanami sizwe ithini lapha. Verse 19. Yes. Baba se Roma chapter 8 verse 19. Yes. Kuba ukulangazelela kwendalo kulinde ukutyhileka koonyana bakaThixo. Ukulangazelela kwendalo kulinde ukutyhilwa kutsho ukuthi unyana kaThixo akasayedwanga ozovezwa ngonyana. I want to reveal something before standards. Ngeke ungibekezelele kafushane. Indalo yonke ilinde ukutyhilwa konyana bakaThixo. Yake mntanami kuRoma 8 verse 14 okugcina manje. Kala in English ubuye use isiXhoseni. I want us to go according to the scripture because I don't want to be seem like someone who's trying to convince you, but I want you to hear me that I am explaining something that is originated to us as we are born again as Christians. Verse 14. Romans chapter 8 verse 14. Yes. For all who are led by the Spirit of God. For all who are led, because why? To us as Christians, there is functioning of the Spirit. There is functioning of kunensebenzo kamoya ingcwele. Kuthi njengoba sikholwa kuKristu. So now, get on for as many as they are led. By the Spirit of God, as many as they are led. So when you are led, you are being taken by the Holy Spirit to the dimension where God wants you to be. Akuthatha uThixo la ungafuna uthathwa khona, akuhlalishe la ungafuna ukuhlala khona, akuse la ungafuna uya khona. That's a functioning of the Holy Spirit. Again. For all who are led by the Spirit of God. Yes. Are sons of God. Are sons of God. If you are led by the Spirit of God, you are a son of God. So which means indalo. Ketelela pesikosen. Ngifuna ukuyishumayela kafushane bese standards. So khona ezinye izinto la. Ngiyacela. Khona ezinye izinto engifuna ukuzivelela kancane. Before singena kwenye part. Please. Kon pattern funa ungena ku. Yo. Oh, isamntana. Roma chapter 8 verse 14. Yes. Kuba bonke abakhokelwa ngumoya kaThixo bangonyana bakaThixo abo. Kuba bonke abakhokelwa ngumoya kaThixo bangonyana bakaThixo. Besisithi ekuqaleni
indalo yonke ilindele ukutyhilwa konyana bakaThixo. Ngoku sifumana imfihlo ethi kuba bonke abakhokelwa ngumoya kaThixo bangonyana bakaThixo abo. Uma litsho njalo ke iBhayibheli litsho ukuthi indalo ilindele wena. Akuthi la ukhona uthi indalo ilinde mina. Ithi indalo ilinde mina ngoba sendivelile. So lokho kusho ukuthi there is an assignment of God that must be obeyed through the Holy Spirit who came upon you. Kunomsebenzi kaThixo okumele ufezeke ngenxa yokufika kukaMoya Ngcwele phezu kobomi bakho. When you receive the Holy Spirit of God, awumamkelela ukuthi uhlale phansi nje. Because the Holy Spirit is our new way to live as Christians. uMoya Ngcwele uyindlela yethu entsha yokuphila njengamaKristu. Siphila ngaye uMoya Ngcwele, sithandaza ngaye uMoya Ngcwele, sicela kubawo sikuye egameni likaYesu uMoya Ngcwele. Bese kuba ne-fivefold ministry. Isabelo sesibabalo esihlanu. Umuntu ngamnye usuya bakwafika uMoya Ngcwele waba channeled and stationed. Into edingekayo ngoku kukuba yena akhangelane nezinto ezawumenza ondleke, akwazi ukufitha, agcwale enele kwisibabalo sakhe. Ngoba isibabalo sakhe siphelele, sigqityiwe, kodwa nguye umuntu ongekagqitshwa. Kudingeka abantu abane-hunger to grow. Kudingeka abantu abane-hunger to pray. Abantu abane-hunger to walk with God. Kudingeka abantu abane-hunger for God realities. Because now, as the Holy Spirit came, He came to be an abilities to us. He came to be an ability to us. Without Him, we can't do anything. Without Him, we can't do anything. But when the Holy Spirit is with us, we're able to do all things through Christ who strengthens us. Bayabhubha abantu akoba vangeli. Uyayapha uMoya Ngcwele othethayo. Wayapha uMoya Ngcwele othethayo. uMoya Ngcwele okuvusa ebusuku athi thandaza nathi itheksi ibheke emakhaya khona abantu abasengozini. Wayapha uMoya Ngcwele othethayo. Because as you are led by the Holy Spirit, Spirit of God will talk to you. What is needed for you is to learn a way to hear Him when He talks to you. Ufumana indlela yokumva xa ethetha nawe. Jonga, sakwenza umzekelo ngoba. Ndenza umzekelo ngoba mina ndingumkhonzi. Ngicela uthoba kancane la before standards. So, mina ndingumkhonzi.
lo ngumoya oyingcwele. Lo nguYesu. Lo nguThixo ise. Lo ukum yena. Aba bapha ezulwini. Kodwa xa ndithenda gcina ilizwi lika lo onguYesu, uzawuza lo wa ehamba nalo bazohlala nawo. Apha kuwe emoyeni kunesithathu sikaThixo. Lethi ibangela ubuzondwe kangaka kungenxa intoba kukhona into ongayiboniyo ebonwa zintshaba kuwe. Yo lento kwenziwa amacebo oba ubhuqwe nemoto, ubulawe, uthweni, ingxaki yakhona uSathane unexhala. Ikwe kwagqabhuka lento ingaphakathi kuyokonakala. Malibonga igama likaJesu. Thank you so much, Dad. Ekwe kwagqabhuka lento ilapha ngaphakathi bazawusinda abantu. Ekwe kwagqabhuka lento ingaphakathi uzawusinda umndeni wami. Noba wona ukaliva ilizwi likaThixo njengoba mna ndalivayo, kodwa ndizawuthandaza uThixo andive abasindisi. Ibandla noba lichithwa, kodwa ngenxa yoba ndizobe ndithandaza uThixo uzawundiva. Lingachitheki ibandla. Bayapha abantu abamamela umoya oyingcwele. Xa ethetha nawe umoya oyingcwele umve. Iva njengoba bekumbe kanje, ngoku ndiyathetha apha kuThixo ise egameni likaThixo unyana. Ndithi kuThixo umoya oyingcwele. Bakhona abantu ndicela siyimamele kakuhle. Sithandaza kuThixo ise egameni likaThixo unyana. Sikumoya oyingcwele. Yeah. Ngoba uThixo ise unomsebenzi wakhe in the spirit. uThixo unyana unomsebenzi wakhe in the spirit. uThixo umoya oyingcwele unomsebenzi wakhe in the spirit. Kwaye banye bayangqinelana, akho kwahlukana kubo, kodwa baziqu zithathu. Hayi, akukho nempikiswano kubo. Hayi, uthi omnye sithi masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu. Abanye babe sebelapha because bathetha lento seyifike nakubo. Bawo egameni likaYesu nditsho mna ndikumoya oyingcwele. Hayi shakaba kolebasidia. We need to learn a true worship and a true prayer, a true point of prayer for us to obey the will of God. As we are sons of God, njoba singonyana bakaThixo, sidinga ukuzazi. Eligama lithi nyana ligama elisondeleleneyo kakhulu. Ligama elichaza ubudlelwano obusondeleleneyo. Ngenxa kanyana wamazibulo kuzelwe thina singonyana bakakaloku nje, ukuze sithi sonyuliwe sisuke silambele sinqanelwe uba kusindi nabanye.
hayi mina ngimvumo oyingcwele nangona ke ndamamkela qha andimva xa ethetha nami qha ke andimva omnye aqiyelelisa uba ngathi ungcwele kona qha ndakuba hey andazi. There are many voices in the spirit. You need to able to differentiate the voice of your father. You need to able to recognize the voice of your father. Because in the spirit realms, there are many voices. Oh. And those voices are calling. They can call your name. Don't respond when you are being called by other gods. We have figured Satan. uJesu sekaqede 40 days and 40 nights. Uthi bunyana kaThixo ichokwelitya lishike libe sisonka. The intention of the devil, because the devil knew that Jesus has ability to turn this stone to a bread. Ubekwazi lokho ukuthi uJesu angayishintsha leli litye libe yisonka, but wayengajonganga ukuthi ashintshe ngoba wayemncede. No, he wanted to instruct him. Wayesenza indlela yokulawula abantu uYesu. Yenzela ba athathe sagqiba embona bulijikile nyani laba sisonke sogqiba jwabale athi jonga ke Thixo. Andithi uthi nginyana wakho lo? Ewe nginyana wakho kodwa nami nginyana wami. Njema umthuma nami ndiyamthuma. Awuboni ba ndithema kenzeni pha jonga. Nange sitye isonka nangoku. Thema kajikela litye beliphethe libe sisonka. Walijika. Nginyana nami. A proof ongeke uyichinje. A proof that you cannot change. Being a sonship with God, you need to know yourself and you need to know your father. You need to recognize the voice of your father. You need to obey the laws of your father. You need to submit to your father. You need to go to your father crying for more and more. Banoyolo abangamashwembu ngokomoya ngoba bayokuhluthiswa bona. Sihluthiswa ngezinto ezisisidingo kulo ihlabathi ngoba we are in a role of Jesus. Marko chapter 16 verse 50. Because it is time now. It is time for us to grow. Sidinga ukukhula ebunyaneni kuThixo. Ungahlali kwilevel yoba ngumntwana okokoko. Udinga ukukhula uzazi uba ungunyana kaThixo. Therefore une access ezintweni zikaThixo wakho. Into edingekayo inye i-consultation kha. Uhambe uyoconsulta xa uzokwenza into. Ithini mntana mfunda apha esiXhoseni? Marko chapter 16. Yes. Yeah. Verse 15. Yes. Wathi kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi. uYesu wayethetha kubafundi bakhe. Kubafundi bakhe kwakungekavezwa ukuba ngobani abapostile, ngobani abaprofeti, ngobani abavangeli. Kwakuthethwa uYesu kubafundi bakhe, his disciples. So therefore uthi kubo hambani. Uthi hambani niyephi? Niye kulo lonke ihlabathi. Akho umuntu odinga ukuthi mna ndibizelwa ngalento yoba ndihambe ndiye kulo lonke ihlabathi. Wonke umuntu uyibizelwe. Kasi ibizelwe kwiCabinets ezingafaniyo. Kungenzeka uthathwe apha. Kuthiwe ntantaninge siyacela. Sine conference silibandle sesifikile. Sicela usiboleka ama worshipers awu2. Lama worshipers ayokwenza umsebenzi kaNkuluNkulu pha. Kumhlaba lo baya ku. Mhlambe bayadingeka ngapha eCape Town kula branch pha.
lanto bayenza phaya kumsebenzi mhlambe bayahamba bayoshumayela eLondon lanto bayenza pha kumsebenzi hambane nyana kaThixo uthunywe kulo ihlabathi uthunywe kuyo indalo le ayiyonke awukwazi udlula emntwini unyana kaThixo egula awukwazi udlula egula kufana ubuke wava ukuthi usibani uyagula be the first to go to see that person ukwenzela into ba ufike uthandaze phezukwakhe xa uthandaza phezukwakhe awuzuvala ucango uzogqiba ubese usithi baba ngegama lika Yesu ngaseNazaretha Thixo namandla ungcwele Nkosi uphakeme Nkosi akekho ofana nawe awuzutsho njalo awufika kuye njengonyana kaThixo you deal with spirits and demons as a son of God because you are powered by the Holy Spirit who is a strength to you to able or to has an ability to do all things. Hayi kunento efuna cancel mawufika uthandaza awuthandaza njengecawe no awuzothi mawuvala ucango uvala bese uthi ke baba ke ngegama elinamandla Thixo zamandla ke Nkosi njengoba sendizile ke bawo siyathemba into bani uzomnceda hayi come on unyana kaThixo akathethi kanjalo unyana kaThixo egcwele ngamandla kaMoyingcwele akade that's not a language of a son that's a language of the child. That's a language of the child. The language yomntwana leyo. Ayo language kanyana. Unyana ufika ipackage ye storage sezulu. Because uMoyingcwele ukuya ngaphakathi and uyayazi into yokubana xa ndifika uba lo muntu uyagula ngizawudila nomoya ogulisayo. Uba lo muntu uphethwe lidemon ngizawudila nedemon. Bakhona abantu kodwa uthini mntanami apho uYesu kubafundi bakhe wathi kubo hambani niye kulo lonke ihlabathi nizivakalise indaba ezilungileyo akuthiwanga indaba zokujaja ke kune problem yamakholwa ajaja ngobona kwehlo abanye bakwesa kakhulu bane strategy zokwesa which is wrong kumele nje siphume kulomkhuba lo uMoyingcwele ukubona usekude mawukusekulento leyo uba uyazazi ba ukulonto uzuguquke namhlanje uzamela ungaphuma ungaguqukanga kulonto ngoba uyabona uke walo nomoya wokuloko unendlela ethile ogweba abantu ngayo ngenhliziyo uyazi busathana ukubambe ngomsonto uyohamba nawe ibanga elide uyothi xa kufanele ungene kuphumuleni xa ufika athi uthi hayi intoni le utheni uzuzenze ngcono kanti uyazazi ba unje because ayona nto ingamandla funeke sazi okokuba siyedlula apha emhlabeni njengoba singonyana bakaThixo unyana kaThixo nguYesu wafika emhlabeni waphinde wadlula nathi sifikile emhlabeni sizawuphinde sidlule into ebalulekileyo lo gama sisesemhlabeni sikukukhanya senziwe nguYesu okokuba sibe kukukhanya khanyisa apho ufika khona bangabe uvakalethele isihlobo sakho njengoba usindisiwe funeka ufike nje ungene nje sogqiba ubulise usogqiba ubulisa uthi bendicela Nkosi yami uthi umzala besingenoke sithandaze kancinci uthi umsuzanyana uthi ndiyacela hle andizamzenza ngcono ungavumi niqala incoko ningathandazanga ningamakholwa noba mhlambe lo muntu ofika kuyena akakholwa mfundisi okokuba wena uphili njengaye kungenzeka into abaxa uthandaza intambiso lapha kuyo yobunyana imosulele imbambe
akuve ngenkathi uthandaza ava ugcobo oluphuma kuwe ngenkathi uthandaza eva amandla aphuma ku maseniqeda athi hayibo ungumzalwane nyani na namzala ungumzalwane hayibo hayi manje akuva manje hey tsena ngani hlatha amanwele ke xa uthandaza yapho into lenzeka kanti uva amandla ucawaphi hayi uzuze ndiyokubonisa hayi manje ndizawuya manje uzonathi nikhonza nini hayi jonga ke khawuthatha inamba yami ufuna uzonathi kundikhumbuze ndikhumbuza ngokwami ke kodwa uze naye uba uyavuma ukwamkela uYesu mamkelisa uYesu kwalapho ngoba unoYesu awumamkeliswa uYesu umuntu ongena Yesu umamkeliswa uYesu umuntu onoYesu umoya ngcwele umamkeliswa umuntu onomoya ngcwele and abantu nabamkela umoya ngcwele akubabo bonke kukhona abantu abanesipho sokuba babeke izandla ebantwini behlelwe umoya ngcwele then enye dimension apho uThixo abamkelisa khona umoya ngcwele abantu uyakwazi ukubamkelisa umoya ngcwele kushuyanyelwa uthe eshumayela nje xa enesibabalo sokuba enesipho sokuba makathi nxa beke izandla ebantwini abantu bahlelwe umoya ngcwele noba seshumayela kuyenzeka into abantu ehle umoya ngcwele phezulu kwabo eshumayela ayenzeki kuphela xa ebeka izandla ikhona yobeka lezandla abantu bawamkelisa umoya ngcwele ikhona yokuba athi eshumayela abantu bamamkela umoya ngcwele umoya ngcwele umhlela umuntu ngokuthamba kwenhliziyo yakhe akholwe ngokugqibeleleyo kweli lizwa livayo lishuyanyelwa kuye then umoya ngcwele ambomba lo akanagumbi indilikrokelayo ulungile uba ngaba makaphiwe isipho siso ke esimgocagocayo nesimlidayo sibane simxelela uba apha uright apha urong apha uright apha urong uhamba naye umoya ngcwele ngelo xesha umsa phambili ekuphumleni qedelela mntana nami sithandaza verse 16 yes bambe kakuhle ufuna ivakala Jesus yes lawa ukholiweyo wabhaptizwa yes wasindiswa lowo ukholiweyo wenzwa njani wabhaptizwa wenza njani wasindiswa ke yena ongakholwanga ke yena ongakholwanga wogwetywa wokwenziwa njani wogwetywa okay ndifuna ke ngokupay attention kule bendifuna yona because le yelinye ilanga mhla uThixo ayityhilileyo kodwa endifuna uthetha ngayo kakhulu ngoku yile lapha ku verse 17 uthini uverse 17 mntanami verse 17 yes imiqondiso ke eyakulandelelana nabo bakholiweyo akuthwanga imiqondiso eyolandela abapostile akuthwanga imiqondiso eyolandela abafundisi akuthwanga imiqondiso because i5-fold ministry bengekatyhilwa i5-fold ministry yatyhilwa nguThixo ngoPawulos so uPawulos wayengaguquki ngelo xesha wayesenguSawule bakhona abantu kodwa ingxaki yakhona ndifuna uba lento sive ngoba sometimes ibandla xa lingafundiswa alikhuli if singonyana bakaThixo sinomoya ngcwele kufuneke sizazi oba singobani imiqondiso yinto elandela abantu abakholiweyo kulo igama lika Yesu akukangenwa kwizibabalo kusathethwa ngokukholwa qha ngokukholwa umamkela uYesu ube nomoya ngcwele then le miqondiso izolandelana nawe ithi le miqondiso imiqondiso eyakulandelelana nabo bakholiweyo nanti yes egameni lam bayakukhupha idimoni bayokwenza njani bayakukhupha idimoni so akuthwanga bayocela idimoni basiphume akuthwanga bayocela uThixo uba makakhuphe idimoni ngeke uyiunderline lo part ibaluleke kakhulu ya akuthwanga bayothi oh Yesu ndicela ukhuphele idimoni oh ba uThixo somandla ndicela ukhuphele kuthwe bona bayozikhupha idemoni. Because once you have received the Holy Spirit, you have authority to rule over demons. You have authority to rule over the spirit of the devil. You have ability to participate in the spirit realms. Whew. Oh Thixo ndiyacela baba ndicela umphilise oh Samandla ndicela umphilise
ndiyathemba samandla uba uzomphilisa noko ngeke uthi undidanise. Ufuna uba uzumsole, wenzela uba uzumsole xa uthandaza kanjalo. Balibonga igama lenkosi. Ngoku ndifuna sifunde indlela entsha yokuyalela imimoya xa siyikhupha. Malibonga igama likaJesu. Kufana noba uke wavindisa ilapha erufini. Ithi gugugu ndiyayazi njengoba ndiyaprofeta ngoku khona abakhathazwa zinto ehamba phezu kwezindlu apha. Ya ndiyayazi loo nto le nto babiza futhi. Xa ihamba apha phezu kwendlu le nto. Aqobo yo hayi man le nto ithina le hayi aphakama. Ngegama likaYesu. Oh Thixo samandla ndicela undilwele kule mimoya. Wayeka uphangisa umoya kaSathane. Umoya oyingcwele umnikiwe ukuze ukwazi ukuyalela imimoya ithobe egameni likaYesu. Uyalela ukumoya oyingcwele ube sawuyalela egameni likaYesu. Ukhumbule awuthe egameni likaTata uNhlaninga awunophuma umoya ngoba igama likaTata uNhlaninga zange linikezwe amandla. Linye igama elinikezwe amandla igama likaYesu. Ilo lodwa nelimisiwe emhlabeni ukuthi abantu basinde ngalo ilo lodwa elikaJesu kuphela. Hallelujah. So the moment uSathane evunguza when uyaphakama. Oh ndiyacela Nkosi yami. Ndiyacela. Ndicela kuTata uzophinda abuye uTata. Uzophinda abuye baba. Buza pha kuye. Ndifuna into yobana kukhona imessage bendiyifumana ngayo ngokwexa ndithetha. Alright. Khona imessage endiyifumana ngayo kwexa ndihlela apha ndithetha. Ngoba ungacinga ba andifocuse kakhulu. Kodwa uThixo uthe mandiyityile lena ngoba ibandla kumele likhule. As a son of God, njengomuntu olidwa nguMoya Oyingcwele, you must be stationed. You must know your responsibilities. You must know your rights before God. You must know your rights before the angels. You must know your rights before the devil. You must know your rights before the evil spirits. You must know your rights before the demons. We are going to went to a channel of power because this is a basic. But once you learn from this basic, then you will be faithful to God. Then God will link you with his supernatural power. Then you will be transformed to a position where we call them channel of power. So channel of power is the one who release power. Sometimes ngenxa yefuthe elimfuthamiseleyo noba kashonga ukuthi ngegama likaJesu but amandla ayehlangene. When ema lapha ePlubet iatmosphere yashintsha. Hayi ngicela siyifundile moslento. uJesu ephuma elwandle. Umoya wawukhathaza omnye utata wayezijeca ngamatye. uYesu wayengekathethi waphuma emkhombeni wahlangana naye wakhala umoya. So iatmosphere vele yashintsha immediately. uYesu enyathela on the ground wakhathazeka umoya. uPawulos wayengena emvuselelweni ezawuxoxa. Umoya wemilosi wawukhona wamthukutheza. Wanyamezela lo moya uloko ungqina. Uloko usithi ewe unimvele into ayithethayo. Unyana kaThixo nyani uthunyiwe ke nyani uthunyiwe. Kanti uzamela into baba bantu besomka uzenza uPawulos kwaba bantu. Kanti wona awungomoya kaThixo ngumoya wemilosi. Moya kaSathane. Ithemba labantu abangekakholwa kulusathenjwana namhlanje. Umthi wezizwe ofunyanwa kwaZulu Natal kwelamandawa uyafumaneka. Nakwindawo yaseJamani uyafumaneka. Nakwindawo yaseBhabheli uyafumaneka. Kunomthombo walomithi kwezo ndawo. Ngenxa yokuswela ulwazi abantu bami bayashabalala. We must grow. As sons of God, there is a need for us to grow on knowledge or in knowledge. Knowing Christ